Laithangnai 7 May Salmario Lahar patimung kelai thimani bisolokhi mungai khoroksa hamjak a patimung godaljak bike chaloknai no romoi satumung rejaknani bagai Takarjala thana Khotorlikha Amchai ni bwrwirok patimung semen Laithangnai 7 May Salmario Subhash Chandra Para Amchai Lahar patimung kelai sagodo khumanmani abon yagulo salchi tham romoi saknai rejagi tongmani yagulo thimani bisolokhi deborma Abon bagino patimung krengjak bike chalnani romnani bagai krak salo Takarjala thana no Khotorlikha Amchai ni bwrwirok ama accident khlaijak mano toine bupuni patimung no toine mo 7 tarik 7 May 2024 ni ana ama ani bwsano toine lama satke himai kaisa jagao berain dong na thangmani ta kosrai ro khoroktam borok bike race rinai phai kuno horon boriya ani nogana no chinogana no riklang thangka ama bai sarai to left side do sarai ba amani left side do yagromi himla jakni se ani sarai jori yagromi himjagi amai bamja khanga ani sarai bo thikamo ohita ge haini bagai borok phaimani mimang sani wo jong thangriya haini bagai gas khlaina bagai ma phaigata non kami ke bojaga Takarjala Subhash Chandra Para jethna bine mong ke Bishu Lakshmi Deborma kinin matana ana ma tabu je opai tu tanya rong ke bon kami rok hai ka borni kami no Shodar Para ke Shantanu Deborma bike de salongan bo ni boni umorok 14 বছর rong khana mo haita tasbun to nor boro bai kuno ha boro bai kuno jogajog ro jogajog mimang sani phaimani borongni borok rang omo ani amani dabi no kom khlayu ke borok singna bole wakto kunda bo borok singna bole borongni demand bisi kotor emne se chini songsar bo hai khlai kalang paikya ani babu sajung kapmang dongjau tamongnai ani ba ma kerikha ani bisani bo nana kerikha gani babu ni ba ma mane tamsane kebo kore bo sajung se ana ma sajung songsar jotono naikolo nukhungo nukhungo ko bosi kerikha nor bo pesa phayamu Takarjala Takarjala ni simi Ashok ni Khokthum Chini Khorang